Tšau kõigile ja tere tulemast mängupunkrisse. Tänase saates on meil väga palju erinevaid uudiseid. Me räägime uuest Far Cry 5-est. Siin meil on Red Dead Redemption 2 kohta uudiseid. Witcher 3 kaardimängust Gwent, EVE Online, Monster Hunter XX, uus Lego Marvel Super Heroes ja Battlefield 1 ning Titanfall 2 lisapaketides natukene juttu. Aga mis me pikalt plärame, läheme kohe asja juurde. Näeme uudistes. Lego trügib meil igale poole. On filmitööstus, meil Lego Batman movie, samamoodi Lego movie, samamoodi ka mängud. Mäng on muidugi västi palju. Ja järjekordne Lego mäng on saanud endale 5 kuupäeva, milleks on Lego Marvel Super Heroes 2, mis ilmub 17. november. Natuke aeg tagasi tegi Capcom suure reveali, et uus Monster Hunteri mäng nimega Monster Hunter XX ilmub nii 3DS kui ka Nintendo Switch konsoolile. Esialgu teame, et mäng ilmub juba augustis Jaapani turule, kui kahjuks Capcom ei ole veel öelnud, kas Euroopa ja Ameerika Ühendriigid üldse seda mängu näevadki. Loodame, pöidleb pihku, et loodame, meile ka tuleb. Jumala eest, tule meile ka! Battlefield 1 saab varsti järjekordse DLC, milleks on In the Name of the Tsar. Ehk siis kogu tegevus toimub Venemaal. Lisaks on kõige põnevama asja juures see, et lõpkrometi jõuavad Battlefieldiga naissõdurid. Ehk siis jutustatakse lugu Venemaa naispataljonist, mingi surmapataljonist. Ma aga täpselt rohkem ei uurinud, aga 85 kuupäeva DLC-le veel antud ei ole. Suure tõenäosusega me näeme seda E3-el, kus öeldakse siis ka kuupäev. Mingid sahinad on rääkinud, et DLC peaks saabuma juulis juba. Teine väga populaarne online mängitav EA mäng on muidugi Titanfall 2 ja Titanfall 2 saab 30. mai juba järjekordse tasuta saada oleval lisapaketi, milleks on Monarch Reign. Seekord lisatakse ports uusi mäppe, executioneid ja lisaks me näeme ka uut titaani nimega Monarch. Kurja, miks hakkame uuesti mängima Titanfall? See oli hea mäng. See oli minu 2016 aasta parim multiplayer mäng üldse. Ikka juhtub, et mängude release lükatakse edasi. Õnneks enam, et lükatakse paari kuu võrra, mitte nagu Ubisoft tegi meil, et algselt juba eelmise aasta novembris ilmub on pidanud South Park, ilmub nüüd selle aasta oktoobris. Aga raske südamega andis Rockstars teada, et selle aasta novembris, suure tõenäosusega novembris, ilmu on pidanud Red Dead Redemption 2 ei ilmugi novembris, vaid uueks kuupäevaks on antud 2018 kevad. Seda ma arvasin kohe tegelikult, et sellel aastal me Red Dead Redemptionit ei näe, kuna Rockstaril on millegi pärast kombeks, et kõik nende uued mängud ilmuvad aprillis või mais. Netflix avalikustas just esimese teaser traileri oma uuest multikaseriaalist Castlevania. Ma ise ei ole jõudnud seda kaugus veel vaadata, aga kuna ma olen suur Castlevania mängude austaja, eriti just mis puudutab vanemat Castlevania, näiteks Symphony of the Night, siis ootan seda seriaali väga. Esimene episood peaks ilmuma 7. juulil. The man who killed Dracula.
Witcher 3 mängust väga suurt populaarsust kogunud kaardimäng nimega Gwent oli praegusel hetkel küll closed betas, aga nüüd on asi open betas, ehk kõik inimesed nii PC, PS4 kui Xbox One platformil saavad seda mängu nautima hakata. Mida mäng täpselt releasib, ei ole minu teada veel paika vaadud. Selle nädala algusest said kõik Xbox One'i Gold Memberid proovima hakata Xboxi uut teenust nimega Xbox Game Pass. See on sisuliselt siis teenus, kus on laenutud mänge suht mõistliku summa eest. UK regioonis oli see 8 naela kuu ja sul on automaatselt ligipääs 100 mängule. Sa saad selle mängu siis enda kõva kettale tõmmata, mängida seda täpselt nii kaua, kui see teenus on sul aktiveeritud. Täpsema info saamiseks panen descriptionisse linki mu enda videole, kus ma vaatan, mis mängud seal saadaval on ja lisaks, mis moodi teenus toimub. With a new group of games in June. As always, all four games are playable and acquirable. Jätkame Microsofti lainetel ja Microsoft kuulutas välja juunikuu Games with Gold raames saada tasuta mängud. Xbox One konsoolile on meil kasutada saadaval Speedrunners ja teiseks mänguks on palju imeliku vastukaja saanud Watch Dogs. Osad kiidavad, osad laidavad, samas kui tasutantakse, no lõiku, proovi ära. Minu mõelest oli täitsa viisaks mäng oli. Ja Xbox 360 omanikud saavad tõsiselt pärlid, sest et juuni esimesel poolel on saadaval Assassin's Creed 3, kus kogu tegevus toimub Ameerika kodusõja ajal. Ja teiseks mänguks on minu enda üks lemmik, läbi aegade suurimaid lemmikud Dragon Age Origins. Dragon Age puhul kindlasti soovitan juuli muretsega lisapaketid, sest seal on üks, vähemalt minu arvates üks mängu ajal on kõige raskem boss. EVE Online tegija SSSP või CCCP tõi uue Piraatide Stationi, millel on eriline Artificial Intelligence. Nimelt see AI on võimeline siis mängijate tegevusest õppima. Ehk kuidas mängijad ründavad, kuidas nad kaitsevad, vastavad sellele, muudab see Station ka oma taktikat. Praegusel hetkel üritati kõik võimalike suurte laevade, titaanide ja ma ei tea millegi seda Stationit vallutada, kuid see ei õnnestunud. Nüüd lõpuks võeti kasutusele teistsugune taktika mängijate poolt ja mindi siis suhteliselt viletsate laevadega ja seekord vallutanud õnnestus. Huvitav tähelepanek. Teinekord ei ole vaja suurt ja võimast brute force'i, et piisab väikeses juhus. Aga iga saade nii ka seekord jälle Nintendo uudiseid, seekord natuke teistsuguseid. Nimelt Nintendo on bänninud igavese portsu 3DS konsoole oma online teenuse tagant ära, kuna nad kasutasid modifitseeritud tarkvara, ehk siis sisuliselt öelda tegelesid piraatusega. Enamjalt see tähendab seda, et konsoolid ei saa kasutada online teenused, ehk ei saa online mängida, samas single player mängija saab kõik edasi mängida. Minecrafti maailm on ikkagi väga lummav ja müstiline. Samamoodi on seal selles maailmas ka tohutus koguses täiesti hullumeelseid inimesi, kellel on täiesti hullumeelseid ideed. Me kõik teame, et on terve Taania kaart on tehtud Minecrafti maailma, samamoodi on Game of Thrones tehtud Minecrafti maailma. Nüüd on ports Minecrafti fanaatikuid teinud Massive Multiplayer online mängu Minecrafti maailma. Nimeks on Wincraft. Video descriptionisse panen ka linki, kuidas seda proovima minna. Visake kindlasti pilt peale. See Minecraft on müstika.
müstika . ja saatel lõpetame muidugi Ubisofti poolt väljalastava Far Cry 5-ga , mis sai lõpuks announcement traileri ja samamoodi ka kuupäeva , milleks on 27. veebruar 2018. seekord me läheme Montanasse ja natukene õrritame sealseid usuhulle . uudistega saimegi ühele poole . Nüüd on paras aeg vaadata üle ka need mõned üksikud uued tooted , mis see nädal on Euronixi poelitel jõudnud . naljakas . E3 on tulemas ja selle tõttu pole ka uusi mänge ega asju poelitel tulemas . aga sellegipoolest esimeseks tooteks , mis meil poelitel jõudis , on muidugi , on praegusel hetkel täiesti pöörast plahvatuslikku müügiedu omav vägev toode nagu näpuvurr või inglise keelne nimi on seal fidget spinner . ka Euronixis on nüüd lõpuks saadaval fidget spinnerit ja tervelt 6 erinevas värvitoonis . meil on must , valge , lilla , punane , sinine , mingi värv oli veel , seda ma mäletan , 6 erinevat värvi . esmaspäevast alates on kõik saadaval , minge visake kindlasti poodis pilt peale . vähemalt mu poeg , kes on tõsine fidget spinneri ekspert , kiitis toote heaks , et keerleb väga kaua võrreldes tema teise spinneriga , nii et on mida oodata . sellega me võimegi oma saate lõppenuks lugeda . meil oli kuhjaga uudiseid , vähe tooteid . selle tõttu on saade ka natuke lühem . aga saadet jääb lõpetama , nagu tavaliselt traditsiooniks on saanud , eelmise nädala Euronixi viis . Näeme juba järgmine kord . Tšau .